Ini adalah Blue and Gold Makau, merupakan salah satu jenis makau yang istimewa karena makau ini sangat mudah dijinakkan seperti ini. Selain itu juga bisa diterbangkan dalam hal ini yaitu free fly. Tidak hanya itu, burung Blue and Gold Makau ini harganya juga lebih ekonomis dari jenis burung makau lainnya. Berminat langsung saja hubungi nomor WhatsApp Bumi Ayam Hias. Terima kasih.